fanático de la madera, bienvenidos a Kicking Five. Seguimos abriendo cajitas de novedades de Essen 2016 y en este caso le toca el turno a Cry Havoc, un juego de combate de 2 a 4 jugadores que viene precedido por su sistema de combate, cuya característica fundamental es que no tiene dados. Es un juego de control de áreas en el que vamos a luchar por controlarlas, pero no vamos a utilizar dados. Un juego que ha sido diseñado por Grant Rodiek, Mike Lorax y Michal Walczak. Nombre polaco parece. La caja tengo que decir que pesa bastante. Vale, nos encontramos con las reglas, los componentes. Aquí tenemos la armada humana, los pilgrim, las máquinas y los trog. La verdad es que tiene muy buen diseño gráfico las reglas. No son como otras que son muy áridas, esta tiene muy buen diseño gráfico. Vamos a ver el tablero. A ver que repartimos esto. Tenemos un tablero de 6 piezas, bastante grande, impreso por las dos caras. Como veis, está impreso por las dos caras. Lo que no sé si el mapa es el mismo. No, no es el mismo, cambia. Y lo demás es el track y donde ponemos las cartas. Bastante grandecito el mapa. Seguimos con más cositas. Cartón. Aquí tenemos digamos que la carta resumen de raza de una de las facciones. Que si mal no recuerdo estos son los Trog, los verdes. Diferentes marcadores. Diferentes... no son cartas porque es cartón. Me imagino que serán las iniciales. Tenemos una, otra y otra. Creo que son las iniciales con las que empieza cada facción. Diferentes marcadores, los de control, etcétera. Aquí tenemos otra plancha. Esto, que es lo más llamativo del juego, quizá, es las tarjetas de combate. Estas tarjetas de combate, al no tener dados, lo que vamos a hacer es colocar nuestros soldados de facción en estas diferentes zonas. Hay 3 zonas. Los colocaremos dependiendo de lo que queramos hacer con cada uno de ellos. Lo explicaremos cuando llegue el vídeo de cómo funciona. Más marcadores. Esta sería la facción de color azul, que es la de los pilgrim. Ahí tenemos los pilgrim. Más marcadores para utilizar en el tablero. Estos son los marcadores que al darlos la vuelta pues tiene diferentes eventos. Estos se van a distribuir por el tablero. Voy a poner aquí alguno para que lo veáis, tanto por un lado como por el otro. Por un lado, por el otro. Ahí tenéis diferentes marcadores. Llegamos a la facción roja, que es la de las máquinas, la armada de las máquinas.
la tenéis. Y por último, la armada de color amarillo, que es la de los humanos. Los troqueles están bastante bien, son gorditos, duros, de muy buena calidad. El diseño gráfico me está gustando muchísimo, muy detallado. De aquí llegamos al núcleo del juego, como son minis, minis, minis y más minis. Aquí tenemos los 4. Vamos a empezar a abrir. A ver. Empezamos por estas, que si no me equivoco son las máquinas. Aquí tenemos una maquinita. Estas son los Pilgrim. Por aquí tenemos los humanos. Y por último, los Troj. Aquí tenemos un Troj. Os voy a poner de pie para que lo veáis en otra perspectiva. Así. Pues estos serían los 4 tipos de miniaturas que hay en el juego. Luego por aquí tenemos cristalitos, los cuales nos van a dar puntos de victoria si controlamos regiones con estos cristales. Ahí tenemos unos cuantos cristalitos. Tenemos las típicas bases de miniaturas en 4 colores para ponerlas debajo y poder identificar cada una de nuestras miniaturas. Vamos a poner una. Ahí tenemos la base puesta. Y por último tenemos un mazo de cartas tamaño póker, parece, a simple vista. Estas cartas van a ser el motor del juego. Vamos a tener que hacer una gestión de mano para hacer todas las acciones del juego. Aquí tenemos los extractores, por ejemplo. Y todos estos iconos de esta parte son los que van a influir en ciertas acciones aparte del texto de abajo. Aquí tenemos otra carta diferente, Scouts, Templo, Fuerza de Expedición, aquí hay otra, bueno, hay varios colores y tipos. Un mazo que va a compartir todos los jugadores. Y por último aquí tenemos cartas más pequeñas, que no sé exactamente para qué son. Estas son las cartas que corresponden a cada facción. Aquí tenemos las verdes, las amarillas, las azules y las rojas. Por ejemplo, para los Troj tendríamos estas cartas de aquí, las verdes. Para los humanos tendríamos estas de aquí. Para los Pilgrim, estas de aquí. Y para las máquinas, estas otras. Por último, bolsas medianas y grandes para guardar los componentes.
Y aquí tenemos más madera con más marcadores diferentes. Y por último, pues nos encontramos un inserto bastante bonito, detallado y con texto que parece a modo de historia, algo temático en cuanto al juego. Tiene pinta de que sea eso. Y nada, esto fue el unboxing de Cry Havoc, con muchas ganas de probarlo, sobre todo el sistema de combate sin dados. Y nos seguimos viendo en los siguientes vídeos de Kicking 5 con más novedades, porque esto no acaba nunca, parece. Tenemos un mes muy agitado. Así que un saludo y nos vemos muy prontito. Chao.